Ndine Leah Malekano ndipo iyi ndi programu ya Zodiak Exclusive. Mpulogalamu yathu ya lero tikucheza ndi mkulu wina amene samadziwika ku mtundu wa Malawi zaka zapitazo, koma pano dzina lake lili mkamwamkamwa mwa Amalawi. Komanso munthuyi anayesapo ndithu mwayi koma nkulephera kupeza udindo ku chipani cha MCP. Musatalikire, takhalani pomwepo. Takulandirani, olemekezeka a Vitumbiko Mumba. Zikomo kwambiri. Mulitu ndi mbiri yochititsa chidwi, kuchoka pa umembala wamba ku chipani cha MCP kufika pa unduna. Mumamva bwa? Ndiyesa kuti aliyense amakhala ndi mbiri ina iliyonse and zimatengera ndi cholinga chako. So ukaona mbiri yako ndi zolinga zako, umamva kukoma olo kusakhutitsidwa ndi mmene zolinga zako zilili. So paka panopa ine kuti ndimamva kukoma ndi malingana ndi zolinga zanga ya ndithu. Kufikira nthawi imene munatuluka ku convention ya MCP, mwina anthu samakudziwani, anakudziwani nthawi imene ija munangotuluka and anthu amati, "I, this guy is too ambitious, kungofikira basi kufuna mpando wa vice president." Inu zimenezi, where were you getting the motivation kuti mungofikira pa mpando wa vice president osayesako mipando inayi? Mmene ndayankhira muja kuti zimatengera ndi zolinga zako. Ndiye inde, anthu ataona kuti mwina ali ambitious and the like, palibe cholakwika kukhala ambitious munthu. Komano as I said, timatengera kuti cholinga chako ndi chani. Makamaka Achakweratu atali member wamba nawonso anafika pa president, bola inafika pa vice president. No, bolako inu. Ehe, inafika pa vice president. Achalinso yaso nawonso anali member wamba, anangofika chani, o vice president. Ndi anthu ambiri, sinoyamba yayi. Ndiye kuti anthu one kuti ali ambitious uyu, nanga enawo? Chikangati kuti ndi segregative justice, eh? Kuti anthu apanga akupanga zinthu mosankha. Ndi ambiri apanga zimenezozo, so si chachinthu kwenikweni kuti amumba wa bwanji, ayi, zotheka ndithu malinga ndi zimene munthu akufuna. Before the convention you had strong opposition kuchokera within the party Oh, yes. kuti anthu otere sakuyeneka kupikisana nawo kuti, but we saw you fighting, even kupita ku court. Mwina why did you went up to that approach kuti mpaka I should still fight, kuti I should contest for this position? Iyi ndi ndale. Ndale palibe amene apeza udindo mwa easy, mwa simple. Ngati uyamba ndale expecting kuti uzalandira zinthu ngati ice cream, ndiye kunama. Siya ndale. Ndale ndi nkhondo. You fight for whatever you want to fight for. So sinapite ku court ineyo yayi. There are no court records kuti napita ku court. Apo ndimi correct, I never went to court. Koma anthu ena ofuna kwabwino anapita ku court. Ena they're fighting on my behalf and other things, but I don't have any connection with them. Komano ineyo No, munalibe connection. Some people are like kuti mwina akuatuma ndi amumba atu awo. Ndi ndale zomwe chindale ndale. Anthu amayankhula zambirimbiri kuti, "Eh, izi ndi izi." Nde umangoyang'ana zinazo kuti, ah, those are rumors and the end there nowhere to be written or be kind of evidence iliyonse. Komano as I said, mundale sungayembekeze umalandira ice cream. Ndale ndi nkhondo. Any position in the party, you have to fight for it. If you think you get everything easily, then don't do politics, go to church. Koma panopa, looking back, mumamvetsetsa chimene mwina anthu ena ku MCP amanenera kuti you should not vie for this position? As I said, ndi ndale. For the high position. Izizi ndi ndale, ndipo ali chimakhala ambition. Ndi when there's a crash of ambitions, people fight everywhere in the world. So sizachilendo yayi. And kuti there's any exceptionality kuti yayi ene basi pali exception, ayi. It's ndi ndale basi. Ngotero kuti kuna kulikonse crash of ambitions kumakhala nkhondo. Depending on how strong the opponents are, nkhondo imakhala yeni ngati athu ija na yeniyenidi, but zinadusa, zinapita. Moti inali yeniyeni, munkadziwa kuti iyi ndi nkhondo yeniyeni? From the word inamba 20, inamba 2021, and I said without fear of contradiction, idakalipo mpaka na panopa, because ena omwe Ndina ndinakhala tapisa nthawi imeneja asikira constituency kwanga pano pakuti no athane nanu ma primaries, asinthe ma area, ma delegates and the like. Then ndingoziyang'ana kuti achepa. Convention unali kuti sali home ground yanga, I was fighting from outside, koma kumuzi constituency, ah, Nde mwati tikaonesana. Nkhondo imene inayamba 2021, moti maganizo awo oyima u vice president ku chipani cha MCP munali nawo kuyambira kalekale? Of course, of course. Anthu amadziwanso ku chipaniko kuti nzimene mukufuna? Anthu anga amene ndikuyenda ntchito amadziwa, and ena amaona patatu, munthu amene akuyenda ma move ngosi ya chess, munthu amazoti ma move awawa akupita apo. So you play your horse there, you bring your queen there, your king there. So ena ndi ena amadziwa. Ndiye nkhondo inayamba 2021. Nde mwati nkhondoyi ikupitirirabe ku constituency Yes. Kwanu. Correct. Are you vying also kuti muzayimirire ngati phungu wa nyumba ya Yes. malamulo Yes. 20 Mzimba. pa 16 Oh. September? Yes, oh yes, Mzimba Central constituency. But I've been engaging the right people there, and but I know kuti ena ndi ena amene and ena nawo chilungamo kuti I know kuti mwasikira constituency kanga kuti fanane, but I wish you all the best, let's meet on the ground. So ndi ndale is a game, so people employ many tactics kuti athane ndi munthu, to bury you politically. Moti galauza wokonzekera ku constituency ko ku Mzimba kumunayamba kale? And okay, galauza constituency numbers 2020 thereabout, komano because muzi kwathu ndinakhala ndikuyamba kuthandiza kamba kalekale ndi 207 8 ndili kunja, 208 9 ndili kunja, kupanga apa ndi apa, koma ndimadzala chani, mbewu ya msogolo. Ndiye pano pano 2020 is intensified now with kulunjika kuti no, apa pano ndikupangano za ndale. So pano wali mambuyomo ndimangodzala dzina kumuziko, yeah. Tiziti pandale tsopano kwa inu the sky is the limit, right? I can't say that, but for now I'm focusing much on the constituency kuti ndikhale MP, ndipange zinatha kumuzi kwathu ku nyumba ya malamulo. Yeah. Zikumamveka pena kuti mwina mukuyika maso chitsogolo kuti muzathenso kutsogoloku kuyima pa mpando mwina wa upresident. Zimenezi? Ndi malingaliro a anthu. Inu mulibe m'malingaliro mwanu? Ah, pakali pano pakayayi. Pano Komano palibe. ndimangomva anthu akuyankhula moti asiyana aziyankhula, anthu azichezapo nkhamba kama ndi ndale, anthu amasowa zokamba, anthu azichezapo malingaliro awo ndithu. President Lazarus Chakwera atakusankhani kukhala nduna ya zantchito kusatira kutula pansi kwa Agnes Nyalonje, munali odabwa? Kwambiri, chipembekezera. Chimakudabwitsani ndi chani? Choyamba, kumalawi traditionally kuti ukhale minister wena ukhale MP most of the times, unless some exceptional times whereby presidents have appointed non-MPs to be ministers. Ndiye malingaliro mwanga munalibero pang'ono ndi and that time Komatu aliko ku MCP ku. Aliko, ena ndi aliko, nduna. Aliko. Tindamvera Kantukule. Yeah, that's when there are some exceptional times whereby presidents, Bingu, first one to do that was Bingu Mutharika, anapangapo Bingu. Then iso also APM anapangapo also. Then iso Joyce Banda also had some members of cabinet amene sanali ma MPs. So there are some exceptional circumstances pamene president wa dziko amatha kupanga zoterozo. Komano ineyo olo pang'ono simaganizirako, yani bona ndalipo kwambiri. Munali kuti pamene a president amalengeza kuti akusankhani ngati nduna? Nali ku Zambia. As an engineer ndimapanga consultancy work in many countries, and nthawi imeneja timapanga za ku Zambia, kuli project imene ndimayang'anira kumenekoko. Ndi nangolandira ndionere sanga ndipanga fo za kumuzi, ndione news madzulo pa online, president ya bwana, timvesera kuti bwanja bwana nachani national address kuna kuti akamba za appointment. It was quite shocking and quite surprising, zinazabisa kwambiri. Moti sanakuwuzeni kanthawi kena kake kuti awa ndikuganiza kuti mutakhala pa mpando uwu? Ayi, ayi. I don't think my president amatero, amangokusankha, then it's up to you to say no, yes, I think so. In my case sindimadziwa kena kosanauzepo, yayi. Are you sure simumadziwa kena kalikonse? 100%. Anthu amanena kuti you are very close kwa aChakwera komanso mwana wawo a Nick Chakwera. Chakwera as a president is close to every Malawian, every Malawian, ngati bambo wathu tonse. Ndiye mukana kuti ali close kwa ineyo, aliso close kwa ino, aliso close kwa Gospel, kwa Gabriel, kwa Koma Chivati, iye ngati kwa mmene aliyense. mwanenera kuti some people mwina are exception, kuti closeness yawo mwina singafanane ndi Amalawi mmene tilili, koma inu kuti muli kuchifupi I don't think kwambiri so. ndi kuchifumu. I don't see it that way. I don't see it that way. I just take him as a father of the nation and as a president of the party. That's it and it ends there. Nanga mwana wawo Nick Chakwera, kuti you are Andizanga very close, ndinzanga mabizinesi mmapangira limodzi, zina ndi zina mmachitira limodzi? Nick ndi nzanga kwambiri kwambiri, komanso Nick ali ndi anzake ambiri so kwambiri oti inanso they are very close to him than I am. Zama business izo ndanyamata omwe wa social media amangolembalemba, palibe umboni uliwonse kuti Nick I've got my own businesses. Nick ali business ali nazo zake, but there's no joint business ine ndi Nick. And anthu omwe ufa kuti akupsire mbiri munthu is nkhondo yamba 2021, as I said, is whatever happened to convention. Now they try to link me ndi Nick kwambiri. Even pa convention paja, anthu ena ataona kuti munthu uyu tithana naye, anana mabodza alona kuti Vitumbiko mayake ndanyagondwe ndangona first lady ndi a president afuna nephew wawo, wakazi awo, akhale vice president kuti khanya zakubanja. And nkhani imene anafesa kwambiri kwa ma delegates the night before convention, and they discovered too late kuti that was a lie. Ena wabwera pano panga confess atanamiza zakuti akuti ape pana amomba mangoti, ah, zitayini zimene zozo. So people just create stories kuti nango kuononga ndi ndali. It's a game, so you don't get offended. You just go, "Oh, okay, ah, all right, that's how they do it. Fine." You learn and you move forward. So they have said, "Oh, Nick is this and that," and vitu mangoti, ah, asiyena yankule, but that will never deters us, and actually it brings us closer to each other than setting us apart. Yeah, indeed. But there were some pictures on social media aino ndi Nick Chakwera muli ku Serbia Oh, yes. discussing some government deals in regards to passports. How do you comment on that? Leah, you must be an investigative journalist. Don't take what people write on social media that as the truth. Were we discussing government passports? Where was it written? But tell us about that picture. So You the were way we there have on that asked, picture. So the way you have asked it, kuti munapita kuja mumatani, but not confirming kuti tinapata ma passports, because you have asked as if you have got information on that. There's nothing about that. Those were reports. I would want Reports you from where? to also, to Reports also from where? clear those reports. Reports from where? Reports from where? Social media by Zigoba. Who wrote that? Zigoba. There's no media outlet. Zodiac, Times, Nation wrote about that. Even Serbia. If you saw that article came because the Minister of Economy of Serbia, who happens to be a friend, anaika pa Twitter page yake. The trip was private. It just happened that when we were called there, nzangayo amafuna partner kuno Malawi was a ICT, because kumatenda ambiri onoko za NRB, whatever, and there's zambiri za ICT, RBM, several others. We want to explore the Malawian market because I knew them from Namibia. They're doing some work in Namibia. And for instance, if you show some letters from 2018 of bringing the MDF or another issue, they've supplied some other stuff ku MDF, ku police, anthu ake amenewo. But no, it never went, it never made news in news. Just because I'm in the government, people make noise out of it, which is very unfair. But mangoziyang'ana, they never deter me. Actually, they make me move forward. We went for something different. I wanted someone, an IT expert. Kuti I wanted which man expert can I partner with in Malawi? They do a lot of stuff. They do a lot of manufacturing. In Namibia, for instance, akupanga andi company yopanga ma, yani ma bullets za nkhondo on a PPP basis. They're doing a lot of stuff. So we want an IT person. So I said, "Okay, fine, I'll go someone else, Rafael Msoya. Let's go." Then go now and see if we can have a meeting of brains in that area. Then Nick, it was issue to do with farming, because Nick is a farmer, and this gentleman said, "I want a farm in Malawi," because they have heard about mega farms, but I want to partner with a local person. I couldn't go far because I know Nick is into farming. I said, "Nick, let's go. Maybe we can have a clinch a deal with these guys who went to the farms and the like." But because the cousin of my friend is a minister of economy, said, "Ah, kwabwera ku Malawi ndikambe ndichezepo nawo ndifunse kuti Malawi kuti zotani, how can we explore and discuss things," kuti angodziwa, not officially. On personal capacity. Oh yes, oh yes. So he took pictures and put on Twitter. That's how people got to know about it. But we never went there on government business. Tibwererenso ku kusankhidwa kwanu ngati nduna. When you stepped into office, kagwiridwe ntchito kanu kanaonekeratu kuti ndikosiyana ndi momwe nduna zina zimagwirira ntchito, komanso mwina nduna imene inalipo imagwirira ntchito. Anthu adayamba kupanga compare performance yanu ngati minister ndi anthu ena. Are you aware on that? Kuti ku labor, ku trade? Ku labor. Your first appointment ngati nduna, mundangofika mu ofesi ndikufika ndithu ndi mphamvu, kagwiridwe ntchito kanu anthu nkumachita kuona kuti akaka ndikosiyana ndi nduna zina. Are you aware of that? Zimangolakwika kuti anthu amanga compare ndi azinzathu. I don't think that's the way we should look at things. First of all, we come from different backgrounds, and normally background yako munthu imapanga inform how you do things. I'm an engineer, professional engineer. I like being on site. I've been site engineer or makhala site pansi paja, solving issues on the ground. When I go into the office, it's a matter of the soft part of it. What can we correct in terms of management and systems to make sure that the things on the ground, they are working properly? So I like being on the ground because I'm an engineer. Engineers like being on the ground. Never chair kati ndatenga bingo but economic engineer, even a political engineer, because engineers are known to be action people. So you can't do action in the office, you do action on the ground. So I'm just being an engineer. So you can't compare an engineer to others. It's different. So anthu azingomvetsetsa kuti rather compare an engineer to an engineer because we're made from the same fabric. So amangolakwitsa anthu amapanga compare ndi anthu ena kuitira ntchito. Kumene muma munasankhidwa kuyamba kukhala nduna, mwanena kuti ndinu engineer, mumakonda kupita pa ground, mwina kunali ma technocrats amenenso amagwira ntchito ndi nduna ina. Mukuganiza kuti mwina sanachite approach bwanji imene inu munatengayo, kuti ndinu nduna ya labour, mukuyenereka nkumakayendera, nkumakaona kuti kodi anthu akugwira bwanji ntchito, ma condition of service awo akuyenda motani? You see, ndakhala kamba kambirimbiri nakuti ku labour kuna mavuto ambiri, and I'm happy kuti the budget this year has made like a provision yabwino kwambiri for inspections. Ku labour kujako ntafika nauzoda kuti unali 45% vacancy rate, number one. Number two, funding zambiri yakapempha imangotani, imangodulidwa. Then because of that, it was very, very difficult for them to manage some of the operations. So ntafika ine nati chabwino, some of these operations I can do them at my own cost, and truthfully speaking, some of the operations mapanga finance ndekha. Those are the lighter ones. Pena timapanga be push kupita ku kwina ndi kwina ku ministry, imatani, imabwerapo ndithu heavily. Komano most of the operations ngati mene zozo, I had to use my own resources just to make sure kuti we are doing something. So I had two choices: to sit down and watch things or do something about it. And fortunately, it paid dividends, and I'm happy and I'm proud. I don't look back, say, No, guy, nah, no, I'm happy about it." What is your working relationship like with other cabinet ministers? Very cordial. I haven't seen anything abnormal. Very cordial. Actually, the cabinet is one of the best cabinets I've ever seen because we, I've ever heard or seen. We have got a proper gel with everybody. Ndikufunsa izi chifukwa chonena zokuti ma ministerial policies, I know kuti they are linked, kuti mwina ntchito zimene inu mukugwira zikukhuzanso pena Wina, unduna wina, kuti mugwire nawo ntchito bwinobwino. Mwina apa ku trade kumene muli, mukamachita zinthu zina mukuyenekanso kulumikizana ndi unduna wina, mwina wa zachuma ndi ena ndi Correct. ena. So I wanted to know kuti relationship yanu ndiyotani ndi ma minister, ma cabinet ministers ena? So far, so good. Nothing out of the ordinary. And like money out trade, the closest work with kwambiri ndi Zachuma Chichola, and he's just my neighbor, a house away from me. So I can go to his house for a cup of coffee, comes here for a cup of coffee. Some things we discuss over a cup of coffee at our home. So we've got a very good working relationship. So I think Chakwera has made sure that the cabinet is always intact and one spirit and one accord. So pakali panopa, everything's fine and smooth. Moti some of the decisions that you have made recently mumalumikizana bwinobwino, the issues of ma ban amene achitika ndi zina? Yes, we discuss and make sure that everyone's on the same page. I can't make a sort of decision. Yes, trade can initiate kuti a trade akuti izi ndi izi ndi izi. Komano you also have to bounce it off with Mikhalakale kuti kodi zimatani, zimatani, and justice with Honorable Mvalo is a very close friend of mine from a long time. So Mvalo, pali nkhani itu iyi. Ah, yes, this is very important. Let's go ahead and yeah, that's it. And before that happens as well, you discuss with the president himself, and you discuss and gives you direction and clear where would you, I don't want any He's very strict, and I say kuti if anything goes wrong, it will be me because maybe I've been wrong in implementation. But otherwise, you have the blessing of the cabinet, blessings of the president, and fellow ministers. Yeah. Munafotokozapo zokuti mutapita ku nduna oona za ntchito, za ntchito ku Ministry of Labor, mumagwiritsa ntchito ma resources anu pa Pena. zinthu zina. Tikudziwa kuti anduna ino ndi munthu wa ndalama zake. Even before uminister, anthu amadziwa ndithu kuti a Vitumbiko Mumba ndi munthu ndithu wa ndalama zake. Inu chuma chanu mudachipeza bwanji? Kansi ndi munthu wa ndalama zake per se, komano mwachisomo cha Ambuye kachenji timakapeza. Kachenji, koma ife we know ndinu ndithu munthu wa ndalama zake, osati chenji. No, kachenji timakapeza. So, eh? Kansi ndalama zake, anthu kuli anthu a ndalama kunjako. You understand, Leya? Akuti inu ndi mmodzi Iwetu mwa iwo. waphodatu uli ndalama tu. Ah, sitingafanizire, mwina awawa ndi amene tingati no ndi machenji. Machenji. Tsopano, eh. All right. No, I've got a few businesses and I still consult. One thing I will never stop is consulting as an engineer. I still consult, but as long as panopa is mostly outside the country. As I said, project ya Zambia ikutha, no, ikutha March, So I still consult on that one. I'm consulting in South Africa with NW Consulting Engineers on some other projects. And above that, where I make more resources, machenji angapo, I'm an arbitrator, associate arbitrator. So makama cases and now the I'm arbitrate on cases. So yeah, at least by the grace of God, kachenji kuti utamangira apo ndi apo umakapeza ndithu. Yeah. Yayi, titapumira kaye pang'ono. Umo ndi mmene tikuchezera mu programu yathu ya Zodiak Exclusive, ndipo mpulogalamu yathu ya lero tikucheza ndi a Vitumbiko Mumba amene pano ndi nduna yoona zamalonda. Takulandiraninso ku programu yathu ya Zodiak Exclusive, ndipo programu yathu ya lero tikucheza ndi nduna yoona zamalonda a Vitumbiko Mumba. Tinakambapo mongodusirira kusankhidwa kwanu ngati nduna yoona za ntchito, Minister of Labor. Mwangokhalako pang'ono mukugwira ntchito, Amalawi akudziwani, akonda ntchito zanu, mwasunthano, a president akusankhani kukhala nduna yoona zamalonda. Do you think appointment imene a president achita posachedwa, kuchosani ku unduna woona za ntchito kupita ku unduna woona za malonda, mwina ndi mmene munapangira perform komanso ndi mmene Amalawi anakukonderani kunjaku? You see, ma appointment athuwa amachita pa Chizungu kanyama kuti prerogative ya president. Ndi ineyo sindingakhale ndi singayikemo ndima kwenikweni kuti what was the basis for that appointment. But I must be honest with you, when I was appointed, I was on the, my I was boarding to Namibia kumaliro a Comrade Sam Nujoma. When I was told by the people, I went into the flight. I shed tears because I didn't know whether to celebrate or to cry. Next to me was Lucky Sikwese, PS waku Vice President, Honorable, Right Honorable Michael Usi. He noticed that I think my brother here is in shock because the hostess came with a wipe, could wipe misonzi. I had bonded well with them. Okay, so you see, New College, I was the president of the union, Polytechnic Students Union, PSU. And I've always, my motto has always been to fight for the rights of people, the less privileged, and amene in the society, malinga aonenji. So I bonded well with the workers. Laborers were calling me, like, my message, yeah, almost. So we're like, no, for me. So that was one of the things that, anthu aja. Carrying people's hopes and aspirations is one of the key things one a leader must be proud of. That you carrying people's hopes and aspirations, and I was proud of that. But at the same time, in my life, I've always dreamt of being a Minister of Trade and Industry. Okay, I've always dreamt of being a Minister of Trade and Industry. If there was a chance, kuti mina grow muno, if I'm not a minister, let's say go 2025 now we MP, then the chance to mungafuna nduna wanje would have chosen chani, trade and industry, because I believe that The heart of the country's economy, like Malawi, lies in trade and industry, because whatever you do, farming, mining and the like, if you don't have proper trade and industry policies, all that is nothing. So if you look at Malawi, we know where there's little work to be done. So I've always wanted that. And so it was like, okay, andipasa unduna umene ndikufuna nthawi zonse. Koma kukuso, I had bonded well with the people, I had this vision and the plan, and the whole ministry inakhala ngati yavomereza vision yanga ija, and we gelled, and so had there was a battle within myself, but accepted and okay, fine, I'll go for it. And here we are today. Pamene mumafuna ndithu moyo wanu wonse. With that, I'm satisfied. Ndinakufunsani za ubale wanu ndi mtsogoleri wa dziko lino, Achakwera, komanso mwana wawo a Nick. Nde apa mukamba kuti izi ndi zimene mwakhala mukufuna moyo wanu wonse. Without fear of Mukucheza contradiction. kwanu, kapena munabenthulirapo kuti koma inetu ndimafuna apa, kuti apa ngokusankhani, kuti munabenthulira mwina kupemphaso kumene sinanga mumacheza nawo nkupempha kuti You see koma there. Mutandipatsa apa zitha kukhala bwino? You see there, many people take Chakwera as Mbusa. I take him as a philosopher because his first degree was in philosophy. Philosophers are very difficult people to work with in terms of kodi kuti ndipanga approach bwanji munthu uyu. Mbusa is very easy. So many people approach a president ngati Mbusa and sometimes they might miss the point. Look at him as a philosopher first and you understand him better. And I understand him as a philosopher. You don't do that with a philosopher. Ndifuna chawo chawo philosopher. Philosophers are able to read. They read a lot. They read beyond what you're saying. They read your body language and everything else. So maybe you read my body language and whatever, how I do things, I'm not sure. But I've never, before God, I've never told him my desire. I've never, and I'll never do that. Pano akusankhani ino ku undunako, mwina kumene anthu amaona zokuti zinthu zambiri zimene mudziko muno mwina zikutivuta zimafunika ndithu kuyika ma policy ogwirika ku unduna wa za trade. Pano kuti muli kumenekoko, mukuchita zotani kukonza zinthu mudziko muno? Kuli mavuto a forex, kuli kukwera mitengo kwa zinthu zimene anthu akuti zatsamira ndithu kukhala ndi mafakitale kumachita malonda amene tingamatumize zinthu kunja kuti tikhale ndi forex yokwanira mdziko muno. Kukwera mitengo kwa zinthu, mukuthana nazo bwanji zinthu zimenezi? That's a very difficult question, Leah, and a complex matter. But let me tell you something. As a country, we are a capitalist economy. All right? Nzovuta kupanga control mitengo ya zinthu kupanda malamulo okhazikika because our markets are liberal. That's why CFTC apita ku court, abalama good nose mulibe mphamvu itani yopangira cap kukwera yani kukwera kwa zinthu. Komano zikatero mukumakhala engagement and through MCCI, Malawi Commercial Chambers and Industry, and chaired by Minister of Finance and the other ministers as well, there have been a lot of interventions which I cannot be at liberty to explain panopa, but I can assure you kuti there's a lot of discussions and a lot of interventions done by my brother Chithyola, Minister of Finance, by the governor himself and other cabinet ministers, and the HE has met several key stakeholders and captains in the industry. So it's a collective effort, not only from Minister of Trade and Industry, it's a collective effort. But having said that, as Minister of Trade and Industry, as I said, I'm an engineer, I like being on site. So I've been on site, I've met people, I've dealt with people on the ground. I've found out that there's something that need to be fixed in the office. Okay? For the things in the office to speak to the issues on the ground. So one of the key things to control this is we are working on a new bill, which is Essential Goods and Services Bill, whereby you cite which are the essential goods and services. For instance, sugar, salt, cooking oil. You look at fuel, fertilizer. You look at chimanga as essential what? Essential goods, services. One key thing, Leah, and everybody watching, people undermine, underestimate the impact of my rentals, house rentals, and office rentals or shop rentals on the inflation. So those are services being offered by people, and it's under my ministry in terms of working with the relevant ministers like Minister of Lands and Housing Corporation. You see, other countries, amakhala ndi bungwe limene limapangano regulate ma rentals. Kumalawi kunoko anapangapo pakale apo nthawi ya Bingu, if I'm not mistaken, imachita kuti Malawi Government Property Valuations Board, which was supposed to be laid by a chartered land economic surveyor. Komano private building owners who control the rentals and raise rentals the way they want, they made sure that this thing does not take off. But I know that it's at the heart of the president that this thing what will take off. Other countries have it. Why not Malawi? We like to be retrogressive. Others are going this side, we're going this side. I know of someone who has a shop. Most of these people, they've got cameras. Mashopo mwawo. Now, those cameras, you think they're security cameras, but they monitor how many customers are getting into your shop. I know one shop, I can speak without fear of contradiction, whereby before they got the shop, they were, the previous owner was having about 80 or so customers per day. But after they took over, did whatever they did, more than 30 customers per day. Rent is no ah, ah, no justification. You have nowhere to go to complain. Either you move my place, move out. So these property owners, they're not happy sometimes to see you making money and them getting the same amount of rents. Who regulates that? We need a regulatory body for that. So as a ministry, part of the thing we're looking at is on services, essential goods and services. We're looking at that as well. I know some people will be angry about it, but as I said, in leadership, it's about making decisions. Utsogoleri ndupanga yani ma decision. So people will be angry sometimes, but most of the people, as long as they are happy, you're good. It's a democratic environment. People will be happy, some will not be happy, but we have to consult. So there will be series of consultations along the way with stakeholders on this issue. But I know the Malawi Government Property Valuations Board is there, was established there, being before Bakili. I can't remember, and we are some people who are part of the board and the like, and the Ministry of Lands, if I'm not mistaken, it should be Ministry of Lands, not Housing, one of those is there. Komano, it was frustrated by scrupulous business people who control rentals in town. So, in a business, with the rent, you transfer to the consumer. Eventually. That's where we need support of ECAMA, like John Kapito. He needs to come in on this issue because he protects the consumers. So we need to go to the root. But without a property valuation board ya boma, nzovuta kwambiri. Inuyo ngati mwini nyumba, you want to sell me a house. You look at the price, who valued your house and who certified it. In other countries, capitalist economy like ours, sungagulitse nyumba without a stamp from a government board. Good, this is the price. Olo galimoto imene, you go to the traffic, they value the car. Panopa, you sell your car there, ah, fees yananga kunyumba kuzavuta kumuzi feteleza, ah, tingo ukapano ndi what informed example ni nyumba za what informed your decision kuti pange tingomene. For instance, you're looking at what do I want to say, you're looking at nyumba za Housing Corporation of the Lands. Upeza munthu nyumba ya nyumba ya chani ya housing ya lands akupanga 150,000 per yani per month, 150,000 per month. Wina wako wagula times 3 450 pompompo and this much amene is okay. You haven't added any value, no maintenance work, wangokweza mtengo just because you have another lands amene anaboma, but those were charging as it's supposed to be yani, to be charged. You understand? So bill imeneyi tiyembekezere kuti ipita ku parliament liti? Pompano akhala akutseka ndithu parliament, tangosala ndi miyezi yochepa kutsogoloko kuti boma ilili term yawo. Pali bill imeneyoyo, pali bill ya economic sabotage bill. We need to review the Business Licensing Act because Business Licensing Act inena kuti you can't be a wholesaler and retail at the same time. Like pano pationa anthu akunja zona investor wa Chinese achiko China unoka kuti investor obwera ngati tutenga investment certificate, komano ndimapanga kaunjika. It's happening now. So we really need, are we so desperate for investors azikhale ma wholesalers akaunjika zona mulimbi mango yaka yonchi mulonge muno? Ah, no. Ma investors akaunjika. Imagine. And we call them investors. No, well, no. I think we have opened up too much. Clearing, my agents are clearing. Why should we be using foreign clearing agents who are paid in dollars? We don't got our professional clearing agents in this country. Mining in so there's, oh, mining yobanda yosafuna heavy equipment, just a grader or a grader. We still remember a grader, but normally a TLB is enough. Tikatenge munthu waku China, waku India, waku Australia to do that. Those things must be reserved for Malawians. So all these things, we're working on them. Kunalibe legal advisor. Tithokoze president ndi SPC, atumizira legal advisor Monday lomweli after we made the request. Atitumizira lawyer, counsel Chapusa Pili wambako Monday, and I said, "My friend, this I need it as soon as possible." Zinazi we can do via gazette. Like I remember Business License Act of 2012 gives section 60, 36 gives me the right as a minister to say from now onwards these businesses are reserved for Malawians. In the construction industry, maiko ena contract is for so much amount sungakhale foreigner. Kwakunoko kukunda ya 2 billion kwacha muli anthu akunja pakanawo, nanga Malawi apanga business nthawi yanji? So izi zinazi zoti tapanga pano through gazette after consultations, but ama bills zimatenga nthawi. We need wider consultation because mahiwa malamulo. So it can't be this parliament, obviously, because we need to consult several stakeholders, but we are the fact that we have started is a positive thing. So pang'ono pang'ono tikafika. Mwakambapo kuti kukwera kwa mitengo kwa zinthu, ngati dziko mwina palibe munthu amene angapange control zinthu zimenezi. Komano Amalawi kunja akumadandaula kuti koma kukwera kwa mitengo kwa zinthu kuku kwanyanyira. 2020 timagula 2 liters ya mafuta pa 2000 kwacha, koma pano mpaka 17,000, ena 20,000 kumene. 6 liters timagula 6000, koma pano mpaka 45. Shuga 400 chakuti, pano mpaka nafika pa 2.8, akweza posachedwa pompa. Tikakamba za chimanga, nde mukudziwa kale, pano ndi 100 chakuti. Akuti ukuku kwanyanyira. Unduna wanu mukamamva zoterezi mukumamva bwanji? Zonsezi zopwetekera mtima and pena umafuna kuti ah, ningotere, but ndife dziko la malamulo. Number one, we are democratic country, komanso dziko limene limasata kwambiri malamulo. So in our dealings or in our holy anger, we should not be stepping on other people's maufulu awo. Chimene ndikakuwuzeni aleya muli apa komanso amwe akundimvesera, zimene anena president ku parliament akundipanga appoint, mukamvese bwino bwino speech yanga bwana akupanga appoint ngati nduna ya trade, anena kuti I've got a resolve to deal with cartels. What happened was cosmetic. Dollar inafika pa 6.2, but within a week inasikaso. Pano pa black market pamene pano pano pali pa 3 point chakuti. There was nothing the economic activity kuti kuti what has happened kuti zikhale chonchi, apart from deliberate moves by unscrupulous business people who want just to make a killing and just make things hard for Malawians. And I can assure you their plan was good: by the end of this month the dollar should be equal to 10,000 kwacha. But because of the leadership of Dr. Chakwera and he put people together even before I was appointed, they started working on this, and after bweramo to just swimming along, they've done even before I was appointed. They had already contained this before I was even appointed. When I came back, took over, nakuti anzanga dani apangapanga kale zambiri moti ngati pange kena kalikose neyo just kochepa chabe. But anzanga, the cabinet ministers who are there and who are there at the moment, they had already done a lot with the president and engaged with several stakeholders. But what I can assure you, we are engaging and we are engaging and we are engaging. Miso dzulo dzulo tinali meeting imene machita kuti Public Private Dialogue Forum, chaired by MCCI, whereby stakeholders in manufacturing, in financial services, SME and construction, we come together and we meet and discuss. And all the things are being thrashed out and we are getting somewhere. So Malawians should be assured that in as much as the law is a bit, as a capitalist economy, palibe lamulo we can use much to get that. There might be some other way out, but we are trying to engage because in this scenario, the best we can do is engage, engage, and engage. And not Tinena kuti boma linagona kwambiri, kuti linalekerera kwambiri 4 years, zinthu nkumangoyenda motere umu, mitengo nkumangokwera kwambiri? Boma sinagonepo ndipo sizagonapo. Komano the thing is, we need, as I've already said, Mwati boma silinagonepo? Sinagonepo. Izi sizagonapo. zimene zikuchitika panozi, bwanji sizinachitike zaka 2 zapitazo, zaka 3 zapitazo? Malira fulano. Izi zimene zikuchitika pano, kuthamangathamanga kusintha zinthu, kuona kuti anthu sakuchita izi, bwanji sizinachitike zaka 2, 3 Mwina zapitazo? Zimachitika ngoti there's no media publicity, because zambiri sometimes people do things just without media coverage, so you never know what is happening. But there's been a lot happening. I know because I've been engaging with ministers when I was, before I was cabinet. I knew what's been happening. A lot is happening panopa. You know kuti nthawi ngati pano ya fodya, at Tobacco Control Commission, they go to inspect kuti how much respect for yani Alimi amagenda kumathamangisa, but we have come up with measures to do that. But because there's no media publicity, people don't even know what's happening. So there are a number of things the government does, but because apa zinanyanya, they can there's that kind of publicity about what's happening. But boma sinagone, boma sinagona apo yayi. Tibwere pa nkhani ya ndale tsopano. Mwina uko titha kubwerakonso mtsogolomo, koma titapita ku pandale pang'ono. Kupita ku chisankho mu September pa 16 pano, mukuziona bwanji zinthu? Could there be some surprises coming ahead of the September 16 elections? This is the time for surprises. So tiona zambiri, I believe. Yeah, indeed. Sitiona kuti a Vitumbiko Mumba aja, chifukwa chakuthamangathamanga, atenga kukhala running mate? I think ngati anthu amatenga running mate chifukwa thamangathamanga, ndi kulakwika. Zizikhala kuti content ya munthu, what can someone add value to the running of government? Othamanga ndi ambiri, and ena amathamanga with the purpose kuti andione, while ena amathamanga with conviction. So it takes upon someone to say, is this conviction or is this about publicity and the like? So there are all those things, but for me, I can challenge you, I'm focused on my constituency, the local parliament, with my people, but I can tell you they'll be surprised. I believe so. Tibwere mbuyo pang'ono ku nkhani zanu za ndale. Munakamba kuti nkhondozo zidakalipobe. Yes, I Is say it that. Within the party? I'm in a party. I can't be fought by other people from outside the party. You see, ena they believe in ndale zothana. By the way, I'm not a politician, I'm an engineer. Get me correctly. That's why when I talk to people, I don't give political answers, I give real answers. When I don't know something, I say it openly. So, you see, I did not join politics to become a typical politician. I joined politics because I saw a gap, and I felt like, okay, I can do something about this. Do not take it. That's why I joined politics. So, many people believe in, some people believe in ndale zothana, and some of them have confronted them. Good. Never. This proof, I confront them direct, and they know. As I'm talking now, they know what I. But one thing I will say this: we operate under different types of grace. And nobody, nobody can interfere with someone's grace. At the end of the day, they'll get lampooned and lambasted. So, that's what has brought our country back. Mwanena kuti inu, you don't believe in ndale zothana. Yes. Inu ndi engineer ndipo mumapereka practical solutions. Komatu muli mkati mwa ndale Correct. Mumenenso anthu akuchita za ndale. MCP ndi chipani cha ndale. Anthu ali kumeneko ndi andale. How do you blend? You see, thanks for that, Leah. Unfortunately, we are so much entrenched in politics that one has to sacrifice a lot and here and there try to behave like one just for the sake of making sure you get the desired goal. So I've always said this to people, that what matters most is the end result and the goal. Whatever happens in between here, sazitengere kweni kweni. So as an engineer in politics, yes, I am technically a politician because ndipanga no yani zandale, but I'm not a typical politician wa ndale zothana. I'll never pray that. I'll never do that. I'll just focus on let me do what I can do kuti ndipange reach desired goal. Nde mwafotokoza kuti inuyo mukudziwa kuti anthu ena ndithu akuchita ndale zothana. Mwachita kunena zokuti simukuyankhula izizi ndi manthanso. Of course, of course. Do you know the people that are I doing know that? Them. I know them, and I said I've confronted them live in and now. Ena ndikaguna kuti, ah, mupanga zakuti zakuti zakuti. Kuchipaniko? Of course, of course, of course. And I said to me, kuti they were saying, "No, let's have a solidarity rally." Mamembala wamba kapena akuluakulu Akuluakulu kuchipani? Mneke momo ndi pa regional level and the like. So for me, I said, let's have a solidarity rally. To say unity as the anthu achipani limodzi. I'm like, to hell with that. Why should you have a plastic? I'm not a politician to go there, cheat people, kuti we are together. No, when you are the people going to my constituency meeting, constituency committee and area committees, Mumba sitikumfuna. Ah, president sakufuna Mumba, ya afuna wakuti wakuti. Lili bodza. The HE, the way I know him, and anyway, the way I know him, he will never tell someone kuti ndifuna kuti kuti. Never, never. But they're trying to use the name of the president just to make sure that anamizidi anthu. Ah, mukunama tu wa president. Ngati muti munthu ake samene akufuna president uyu, amusankha bwanji nduna? Anayiphira kuyankha. Ngati muti akufuna munthu ngati uyu, the thing is, alisiyeni kutenga munthu wanuyo amene mufuna inuyoyo. You understand, huh? So they have been playing games, and I know, and I say this without fear of contradiction, because like pano panali ma registrations, ama elections, we had to take monitors apite koko akuti anthu amumba asatengedwe. That's a fact. And I'm like, ah, Kodi nkhondoyo iliko? Hey, hey, it, ah, kwambiri. And they say, "Let's have a solidarity rally." For what? When you are busy segregating people who are siding with me. Wina wake anandineyo anapanga nawo ma primaries chaku Lilongwe, Bunda uko and the like, wawina ma primaries, akuti atipangenso bwinobwino, khanga tifufuze, khanga tanabera munthu amene, just because she was with me on my side. And that's a fact. And I said, "No, gentlemen, you are doing this because she was on my side ya convention." So akuti onse amumba thanena awo asapita, so God should bury him. But don't ever bury us and bury me. Never. It will never happen. Ndinu member wa chipani cha MCP. NEC member. Aliyense akudziwa zimenezo, ndinu NEC member. Yes. Kwakhala kuchitika misonkhano ya MCP ya ndale madera osiyanasiyana. Achimwendo kwakulowera kupangisa misonkhano. Oh, yes. Ababa ukusa kuchititsa misonkhano. Agotanuku ndi ena ambiri akuchititsa misonkhano, koma we have never seen you Oh yes. ku misonkhano imene. And we Why? never, and we never see me because I don't believe in the papa tili munkhondo, tipeze jani, tipeze mavuto achakwera tose unjunju pamodzi ngati ngumbi. Ah, no, I don't believe in that. Let's spread out. Ngomoti unjiunji ukuchitika Ah, no. ku MCP, simugwirizana nawo kuchipani kwanu? No, that's I can't comment on that, but ineyo I don't believe in kuti tipange unjunju pamodzi, yet we have got a lot of work to convince Malawians about who to vote for, and that is Chakwera. So for me, I've got my own strategy, and on 29th November, 29th March, I'm having my rally, and I'll have a series of rallies. Okay, let's spread out. Let's spread out. So as I said, I'm not a typical politician kungopanga kuti zachigulugulu. Now, yes, at here and there, like Jacob Hara anali msonkhano ku Perekezi ku Mzimba, anandiyitana kuti ani kuti ndipite. I said, "Ah, Jacob ndizomujira kwambiri," because at that time I was in Blantyre, had the engagement with stakeholders in Blantyre, na ku Limbe market, so I was meeting vendors ku Limbe and the like. So he told me when I'd already made a date with the vendors in Limbe kuti ndekuti ah, sindibwera, ndasimaganizo ono ngandadani ndanamiza. So I excused myself, but I was going to attend this rally. So there are times people will invite me, I will go depending on my schedule. Jacob, you can ask Jacob Hauta. Amumba kutere, I've got messages. Ah, bwana pepani. You're telling me today, so I'm going to go mawa on the crew. Next time, I'll avail myself. But we need to spread out. Mufotokoza, Engineer Mumba, kuti inu simmakhulupirira zinthu za unjiunji ngati ngumbi, komano anthu ena amaganiza kuti tikatere, tikabwera pamodzi chonchi tonse, nde kuti pakhala impact yayikulu kwambiri. Inuyo maganizo amenewo mukuyikapo mulomo motani? Number one, napanga msonkhano last year pa Katoto Grounds. The first politician woti president kudzazisa Katoto Ground for the first time since Chakufwa Chihana. Univesa? Panali unjunji, what impact are you talking about? Watch my next rallies that I'll be having and see the impact. Now compare Chunjunji and bring along. The thing is, there's no difference. So we rather spread out, have unjunji, mwambili mbili, impact ya rally, than tonse pakamodzi, no, the impact won't be there. We need to spread out. And that's my philosophy and my thinking. And I strongly believe that. Moti ndizotheka inu kungokhalapo nokha, Vitumbiko Mumba, uchitisa msonkhano kwakuti winanso kukhalako yekha? Zotheka. And nthawi 2019 before kulowa mboma timaterotu. We are spreading out kwambiriso, and that time was alliance. I remember Khumbo Chali aluko, Joyce Banda aluko, Kamuzwamba aluko, Kasonga aluko, Chimwendo aluko, ambiri. It was like that, and it was working bwino. So I strongly believe kuti, as I said, the issue of the impact and the like, for example, yanga yandekha Katoto, the most feared ground in Mzuzu, northern region, it's more like a political barometer, because Katoto ground si ground inakuti if you go to Katoto ground, ndoti wapita ali msonkhano, si Chilavi ground whereby kuti ngati pachani. So I'm just saying kuti I've done it myself before Ndinu and I'll do it membala again. Wa NEC. Anthu amene akuchita izinso ali mu NEC momwemo. Have you shared this philosophy kwa azinzanu amene ali mu NEC? We are a democratic dispensation party. The majority carries what? The day. I'm saying kuti have you shared this philosophy Yes, mu NEC? We okay. So we discuss and we share ideas and views, and the thinking sometimes is always different, but nothing affects the operation of the party. Yeah. Ubale wa wanu ndi a secretary general achipani cha MCP ndi otani? Ngabwino kwambiri, ngabwino kwambiri zedi. Yeah. Tibwererenso ku nkhani iyi ya ku nduna kwanuku. Sina ngati kumapita ku ndale komanso ku zimene mukugwira ku nduna wanuwu ngati nduna notsopano. Mwayenderapo mafakitale osiyanasiyana, takuonani mukutseka ndithu mafakitale osiyanasiyana. Mwina pali gap yotani kuno ku Malawi pamene anthu akupangira operate ma factory awo komanso kugwira ntchito ndi antchito amene akugwira nawo mafakitole? What zimene ndaona ndili ku labor ndi zomwe ndaona ndili ku Ministry of Trade, they are got the same common denominator. Ngati dziko, we don't own this economy as Malawians. It's owned by foreigners. Ndi nthawi yonena kuti tiganize, tilingalire katatu kuti economy yathu ipita kukhala chonchi, because mutaona zimene zipangidwa pakatipa zoti inangokwera malesi anangokwera, black market kwambiri and the like, mitengo kwera, it's because of the people who claim to control the economy, because they are the biggest business owners. Amalawi tiphunzire kupanga zinthu limodzi and move forward. Ndinapanga press conference dzana, Monday. Napanga refer kwa mabuku amene analemba Professor Chinyamata Chipeta, former lecturer wa Indigenous Economic Chancellor College. Anaenda kuti analemba buku lake "Money and Credit in an African Context". Buku lina nawerenganso ndi Communalist Manifesto. Amakamba zona kuti ngati anthu akuda, I repeat, ngati anthu akuda, chikhalidwe chathu ndi cha communal, timakonda kupanga zinthu chani limodzi. That's why makhala extended families liye umene kunyumba kwanu mosongana na azibale ako kwa amuna mwindiana. That's, we are communal in nature. That's our culture. That's why panopa mabanki nkhonde, ma cooperatives, ma alumni associations, because timakonda yani kupanga limodzi. Ndi monga ma alumni associations, apart from mongo panga za chipepeso or ma get together, why can't we say, "Okay, let's put money together. After 5 years we form a company as alumni association"? Mukunivesa? Ine ndipo inake yakupole tipo anyamata inake mati ma agent investments ina weka 100 pini, ina ma 50 pini, ina 25 pini, tukenda madawani pamodzi. Panopa I think we are over in hundreds of millions kwachas. We've been putting that for the past 4 years. We say when we get a billion, we should be able to start now investing in whether it's property or a factory or whatever and the like. We can have our own super markets, super stores. We need to take hold of our economy. So the biggest underlying problem I've seen, we don't own the economy. We need to own the economy. Otherwise, these things will continue and people continue exploiting Malawians, exploiting us forever and ever. It must come to a halt. It must come to a stop. And I believe the time is now. Nde mukuchitapo chani ku ndunawo kuti zinthu zimenezi zisinthe? Munakambaponso nkhani yakaunjika kuti machina nkubwera kuno kumazapita makaunjika, Malawi alipo. Yeah, like apapa ndanikamba za section 36 ya Business Licenses Act imene imandoleza nena kuti mabusiness awawa tichani zona abale kaunjika anthu alipanga anthu akunja, mining iyo ngofuna makaso anthu akunja, clearing and forwarding ma agency wa anthu akunja. Panopa kupita ku MRI kuja kupeza ma Chinese, Chinese clearing agents. They only clearing zochani ma Chinese azinzawo because they bring big volumes, keeping Malawians out of what business. When you go get six ku Chinese panel beating, kuma kupanga ndamala, you just own the stuff. Zona investors vange panel beating ku Malawi. So we need to start talking and discussing construction. Ineyo, my view is that any work below 20 billion kwacha must be reserved for Malawians, no matter what, unless it's a very difficult specific job. Otherwise, let it be reserved for Malawians. Botswana does it, South Africa does it. Kuti ntchito so much amount is reserved for the locals. So we need to get to a point where enough is enough. You can't have someone coming to do a job here to be wakunja. For what reason? It will keep Malawians out of business, out of economy. So we are exploring those options. Let's look at restricting some of the businesses that these are reserved from Malawians, and that's how you start getting the economy. But as a Ministry of Trade as well, we are working with SMEs and cooperatives, and there's a success story. Titabanga restrict order ija mwayiona ija. Tinapekanso list ya anthu amene apanga mene zija. They were failing to break the market simply because of foreign what? Competition. We say, okay, this is is easy. Let's give our people a chance to grow. And I can assure you the quality is very good. So whatever we restricted, we know the source is there, the quality is there, the standard is there. The consistency might be a challenge because nanga they've not been tested now ali paokha. So we'll see that and we'll be in the budget kama ndalama ya capacity yani development ya anthu athu, and the EU, UNDP, Nthokoze, World Bank, they're helping us a lot in terms of that. Like nakamba Mwina nkhawa inali pamene papa kuti mwabweretsa ban koma pomwe budget yakonzedwa kale, kuti mwayika ndondomeko zotani budget poonetsetsa Budget kuti inakonzedwa, ikonzedwa, ndipo we've met MPs and the Minister of Finance and the provision ilipo ya SME and the like ilimo, ndipo I believe sikhuzidwa yake kono ilimo ndithu kuti, and we've been doing that from some time. SME topanga zinthu leya, maybe when we went to Phalombe, umwe wapanga wine, akupanga jam, akupanga peanut butter, you go to Kwitu Kitchen. Actually, I'll be visiting some other companies with the aim of marketing them. Kuti anthu in Mpemba kuli munthu wapanga powdered, the first powdered milk factory in Malawi, owned by an indigenous black Malawian. People have tried to suppress him. That guy, there's a story ya munthu wopanga ya resilience. I salute that gentleman and want to protect his business. So these are the struggles that Malawians face. And that guy, analira kwambiri naye kuti ndikuyamba business iyi, kutenga loan, it was a challenge. It was a challenge. But there's some foreigners who come here, them of investors, they just come with an idea, they are able to get funding. Investor abwera bwanji otenga loan mu Malawi ambe investment yake instead of bringing money to invest in the country? We need to change the way we do MITC issues investment certificates. In other countries where I've lived and worked, you cannot come into a country as an investor with less than 10 million US dollars. Kunoko, I was being told $50,000, but you're an investor. $50,000. Ah, come on. When some people who invest in Malawi, that's their money, they take katundu to buy in South Africa. Then bring an investor. No, we can't go on like that. So we need, so as a ministry, we are looking at all those things. You understand? So in terms of the ban, yes, we've done that, but the quality is there. Nagamba za nsapato kuti we've got Chartered Design Studio at Chileka. I went there, akupanga jombo zabwino kwa the school shoes and I said again, pass out here last time ya MDF 1500 shoes tapangira ndife. So if we're able to meet my standards MDF, which are the highest level of security, why should my company security like police, like prisons, like MRA, like my G4 not buy from them? It's made, and with the support from the EU, we've got a nice factory that makes that. So we need to give them a chance and shield them from competition, and the law allows us to do that. As much as we appreciate the work that you're doing, Honorable Minister, koma pakumatuluka mphekesera zina kuti mwina makampani ena amene mukumayendera, mwina akuti zinthu zina mwina mukumangozipeka chabe, kumangowaphatikizira kuti yayi, sakuchita bwino izi, mwina ndikuwatsekera kuti nanunso mupezepo kena kake. How do you comment on such rumors that are coming out? Amene tawaphatikizira, tatsekera mosalandira ndondomeko apite ku court. No one has complained, no one. Yoyamba kuseka nayi Chipiku, 14 days kutayani ikuthamawa tisetegula mawa, 14 days yakwana. And the rest later we engage them. We are meeting them today at 10:30 kuti no tione kuti zimafuna akatani ako. So what I do is I don't meet them alone. I meet them, my peers and directors this side, also this side, and we discuss open table. So if there's anything, kuti amumenya and like, ndalama yake itiyonso for what? Otherwise, asana anabwera, we discussed, explained the issues, and I think lero tasegulira lero, I think ayambapo manga trade ku Limbe, ku Blantyre. So there's only two that we have closed. Ena ni ma wholesalers, they're still closed, and we have closed them and we don't have even their contacts until after yani 14 days. And winner amene afika ku Limbe called saying kuti, "I didn't know my manager is doing this. I have fired him. Mitengo yakaunjika yani ndasisako beli yakuti yakuti nali 800,000 kwacha, kumene panga 1 million kwacha 29 inali yake ya manager." That's why sabanga display mitengo yani pa ma shelf. So the owner was blindsided, sama zimene ataka akupanga. So he's thanking us for bringing that thing Open. So if at all, even Asana, we're like, "Mumba, we didn't know these things. Thanks for visiting our journey." The managing director said this in our meeting for ministry. "We thank you for journey, for bringing these things to our attention." So the owner, the chairman, came to the ministry and they're like, and we discussed and we understood. So we're not there to victimize people. Where there is a proper explanation, and I think you would see the apapa and apapa, and trying to comment. So as because I'm chairman, I can't make a decision. Comment. The people comment. I think about there this problem and they have rectified. Let's move forward. So I try, like being open and transparent and honest. So inazo ndi nkhamba kama anthu azikuyankhula. Pamene tikumaliza program yathu, anthu ena akumaganiza kuti mwina President Chakwera, mmene mwamufotokozera inu ndi mmenenso mukuwadziwira, kuti akumalakwitsa ndi nduna zawo. Inunso si ndi nduna, ndiye kuti mwinanso muli mguluso mwa anthu amenewo kuti nduna ndi zimene zikuwalakwitsa a president wa mudziko muno kuti zinthu zifike apa pamene zafika apa. Inu mukhoza kukambapo zotani? Funso limenelo wandika pampeni ndi zoti ndingayikepo ndemanga kwenikweni, mundikhululukire, but people are free to make their own conclusions. Anthu atakuyankhula mmene zakuzionera. But one thing I know, that the president is doing his best to serve Malawians, and most of the times you act on based on the advice that is given, komanso based on the information that is brought on the table, on his table. And most of the times he's able to pick kuti apapa mina, ah, let's question this. Like ineyo ndimapa ma memo ena kuti abwana chakuti chakuti. He's able to, ah, ichi chimachiunikira koma akuti, so he's able to guide as well kuti apa kuti bwanji. So ndi munthu wamkulu, amafunda zambiri pasiku and kuti the whole country took after. Moti sitingati anthu omuzungulira kumulakwitsa mtsogoleri? I can't say that or I cannot comment on that one, but I'm just saying kuti it's a complex situation. But what I say, that he's doing his best as far as I'm concerned, and even the ministers are doing their best to help serve the president. Pomaliza, ntchito imene mukugwira akuyamikira si anthu okuti mwina ndi aboma ili a MCP okha kapena Amalawi ena, komanso mwina kumbaliyo zipani zotsutsa zikumatha ena tikumamva kumatha kuyamikira ntchito imene mukugwira ngati nduna. Munayamba ku Labour kuno, apa ntchito imene mukugwira ku Ministry of Trade. Kungoyerekeza, osati ndi mmene zikhalire, koma MCP tiyelekeze kuti mwina yaluza chisankho pa 16 September, kwabwera boma lina, kaya ndi a DPP, a UDF, a UTM, a AFORD, kaya ndi PP, ndikusankhani inu kuti mukhale nduna mu boma limenelo. Will you accept? Ndikuyankha in two ways. Number one, Amalawi anatopa ndi ndale. That's why I said ine si wandale. I'm an engineer, I'm a professional. I didn't join politics to become a typical politician, but just to work. And when you see people from both sides of the parliament saying that, in terms of supporters, it just shows you one thing. People are tired of politics. They want something anew. That's number one. Number two, sindingayerekeze kuti MCP yachoka ndi boma inabwera like, because MCP sikuchoka mboma yayi, and so there's Oh, nothing to MCP fear. sikuchoka, Ah, it will not sikupita happen. kulikonse. It will not happen. Never. NEV. Anthu akuti zakuvutanitu a MCP, malonjezo amene munalonjeza ndi zimene zikuchitika, Patipo. kukwera mitengo kwa zinthu. Natchulako kuti mitengo zinthu zakwera kwambiri. Anthu Feteleza munalowa ndi kutafika 4500, pano ali pa 100 chakuti. Anthu utadandaula kuonera kuti aku Zambia akuzagula fuel ochipa no Malawi muzonena said, and that's a fact. Zambia are coming to get fuel from Malawi smuggling because it's cheaper this side. So anthu amati chakwera mtengo. Let's look at it from a global perspective. Tiyang'ane no pa global perspective, not only Malawi, because Malawi, we're even a global village. So you cannot look at Malawi as Malawi per se. Look at Malawi as part of the fabric yani ya dziko. So kukwera mtengo, it's not only in Malawi, it's everywhere. So palibe chovuta. It's a matter of how we explain and let people understand mmene zinthu zilili. So I'll say it again. Moti zoti boma lilakuvutani inuyo simukuona? What I can tell you is NEVER, never. Chakwera sakuchoka, boma ndilomwe la MCP. We are ruling again from 16 September onwards. Tuthokozeni kwambiri anduna, ndinu munthu oyenda kamwendo njira, tinatero kuti mumakhala kupeza paliponse, koma munapeza nthawi kuti Zikomo kwambiri. mucheze nafe mu Appreciate so program much. yathu Appreciate so ya much. Zodiak Appreciate Exclusive. so much. Thank you. Umunso ndi mmene tamalizira kucheza kwathu ndi a Engineer Vitumbiko Mumba mu program yathu ya lero ya Zodiak Exclusive. Ine ndileya Malikano. Pitirizani kuonera mapulogalamu otsatira pano pa Zodiak. Mwakoma nonse.